Ima Palem imao pukphabi Thaubum tara naupuduna Taibang masak khanghanbirakpi Anganba masak uhanbiduna Taibanggi sinthap panghanbiribi Palem imao Karamnabu singsiba Ima nahaki lamanse Macha oiba aikhoigidamak khan Ahing mingsel khang libi Wara saktambu lotsinduna Momon maithongna naukol libi Palem nangbu nungsibi Nachana mithoi mihen oiduna Taibang mirak tillakan Taithokjage ko ikutchina Malla charaibu sinjaduna Momol nohallage ko nongmadi Madutana singba sakjarage ko Ima nahaki khomlang lamanse